22-ше курымышто блокнот ден ручкам журналист-влаклан электрон техника алмаштен. Нетбук але планшет, сай фотом да видеосъемкым ыштен кертше телефон. Марий журналист да блогер Эльвира Куклина тидын шотышто кызыт эн ончылно улеш. Журналистын пӱсӧ шинчаже уремыште але бульвар дене ошкылшылат мом-гынат оҥайым ужеш да интернет полшымо дене тиде уверым кӱчык жапыште йолташыже-влаклан колтен кертеш. Эльвира Куклина тӱня эҥыремышвотышто 212-мше ийыште шкеж нерген кумдан палдарен. Тунам шӱм семын илыме шуэш. Икымше блогым тӱҥалын. Тудо тачат вияҥеш. Блог але вес семынже тиде интернет-дневник, тӱрлӧ темылан шке шонкалымашым возымаш. Ончычсо семын тетрадьыш серен кодымо дене таҥастарымаште тудым шуко еҥ ужын кертеш. Тыгодым кеч-могай еҥ увер, событий нерген шке комментарийжым коден кертеш. Блогым ышташ тӱҥалме деч ончыч автор эн ондак темым ойыра. Лудыт Белоруссийыште мутланман, Украина гыч йолташ-влак улыт, Питерыште, Москваште, Коми, Удмурт, шуко марий еҥ-влак мыланем возат и таум ыштат. Манеш, вот тау тендан тыгай блогда уло, куанен лудына, марий калык нерген моткоч эре информацийым палыме шуэш, а те тыште чыла оперативно каласкален шогеда ман таум ойлат. Шӱм семын илыме шуэш блог 212-ше ийыште эртарыме Марнетын шӱдыржӧ-влак конкурсышто эн сай авторский блог номинацийыште палемдалте. 213-ше ийыште шошым Юл кундемыште 5-мше гана «Жизнь — это общение» конкурс эртыш. Тушто тӱрлӧ интернет-дневникым наҥгайыше-влак таҥасеныт. «Йӱлалан ӱшанле кодмылан» номинацийыште адакат Эльвира Куклинан блогшо палемдалтын. Ӱмаштак март тылзыште Эльвира марий калыкым у пашаж дене куандарыш. Интернетыште «Арслан» марий журнал пашам ышташ тӱҥале. Тудо марий калыкын тачысе илышыж нерген кумдан каласкала. Тӱвыра министерствын программыже уло, тыгай целевой программыже «Этнокультурное развитие Республики Марий Эл» маналтеш. Вот тиде программа кышкарыште мемнан проектымат пеҥгыдемденыт, полшеныт, шийвундым тушто ойыреныт. Нине сеҥымаш-влак деч вара Эльвира деке блогым кузе почаш, интернетыште чын пашам кузе ышташ да моло нергенат йодыш-влак пураш тӱҥалыныт. Тидлан кӧра тений 16-мше майыште Йошкар-Олаште 2-мше гана марий блогер-влакын школышт лӱман семинар-тренинг почылтеш. Тушко 15 ийым темыше, марий йылмым палыше кажне кумылан еҥ ушнен кертеш. Тиде проект шуко задачым шукта гынат, тудын тӱҥ шонымашыже икте: ты школ марий блогер-влакым ямдылыше, шочмо йылмым, тӱвырам интернетыште вияҥдыше площадкыш савырнышаш. Программым ончалаш гын, программа почеш ме тыгай теме-влакым палемдыме. Тиде мо тыгай блог, персональный сайт манына, кузе ышталтеш тиде блог, вообще могай блогын персональный сайтын шке йылмыже уло да, тиде йылме нергенат кутыраш тӱҥалына. Вара тиде манна, кузе умбакыже шке блогым ыштымеке, умбакыже тудым интернетыште вияҥден колташ да палымым ышташ, палышт манын калык коклаште шаркалаш, да, тиде калык коклаште именно интернетыште кузе шаркалаш, тиде нерген мутланаш тӱҥалына. Тыгак ме кутыраш тӱҥалына, кузе блог гочын оксам ыштен налаш. Вет тачысе ме рынок, пазар илыште илена, да, сандене тидын деч кораҥаш ок лий, тидын нергенат мутланаш тӱҥалына. Посна тренинг, тиде манна, кузе шке блогыштет, вет тушто комментарий-влакым кодаш лиеш, да, мутланымашым эртараш лиеш тиде блогышто. Вот тиде мутланымашым кузе чын эртараш, кузе конфликт деч кораҥаш, тидын шотышто вот тыгай тренингат лиеш. Семинарын пашашкыже Россий кӱкшытан палыме блогер-влак ушнышаш улыт. Нунак лектор лийыт. Тылеч посна Марий Элысе блогер-влак дене вашлиймаш вуча. Ончылгоч палемдыме почеш школыш лу еҥ погынышаш. Но кумылан-влак шукырак лийыт гын, нуным огыт шӱкал. Мо куандара, участник-влакым чылт яра туныктат. Школышто участвоватлашлан 6 май марте йодмашым экраныште ончыктымо электрон адрес дене колтыман. Эльвира Куклинан мутшо почеш финн-угыр тӱняште национальный блогым ыштымаш одо-влак коклаште сайын шарлен. Мыланнат вараш кодаш огеш кӱл. Вет йылмына интернетыште мыняр шарла, тунар сайрак лиеш. Самырык тукым марий йылмым интернетыште ужын кушкеш гын, тудын кӱлешлыкшым умылаш тӱҥалеш. А интернетын вийжым да кызытсе илышыште тудын вержым кызыт, очыни, умылтарыман огыл. Марий журналист, блогер Эльвира Куклина нерген ойлаш гын, тудын тӱҥалме пашаже моткоч кӱлешан. Пытартыш ийлаште тудо икмыняр социально кӱлешан проектым илышыш шыҥдарен. Мутлан, ӱмаште лийше самырык этножурналистын школжым шарналташ уто огыл. Тунам тушко вуз да моло тунемме тӱнӧж гыч 15 студент ушнен. Нунын коклаште Мордовий гычат толшо студент лийын. Этножурналистикын тачысе сынже, этнический толерантность, национальный интернет-проект команда этножурналистын школыштыжо нине йодыш-влаклан кугу верым ойыреныт. Марий блогер-влакын школышт, семинарат кӱлеш семын эрта да икмыняр жап гыч тудын лектышыжым ужына гын, тунам марий тӱнян ончыко эше ик ошкылым ыштымыж нерген пеҥгыдын ойлаш лиеш. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.